thinglamtah par ih nautatnak le mawhthluk awknak ti a si ding. Luk bung 23, cang 39 ihsin 43 sung si ding. Thumkuanak ah thinglamtah par ih an khenmi misualpa pakhat cun nautatnak ṭong thawn, "Nangmah hi Messiah na si lo maw? Nangmah le nangmah run aw awla kannih tla hi in run ve aw he," tiah a ti. Thinglamtah parah Jesuh Khrih an khen an thlai ih, cumi ah a kehlam le a vorhlam ah sualnak ruangih an thlaimi nung pahnih an um. Pakhat cun cutiin nautatnak ṭongkam thawn, "Nangmah hi Messiah na si lo maw?" tiah a ti. "Nangmah le nangmah tla run aw awla, cule kannih pahnih tla hi in run aw hen," tiah nautatnak ṭongkam thawn hinah hin a ti. Cuih si in 40nak ah, asinain misual pa cun, "Pathian na ṭih lo maw?" a ti. Khatlam deuh misual pa pakhat in, misual pakhat pa cun, "Pathian na ṭih lo maw si? Kan parih thuṭhennak an tuahmi hi a bang rep ṭheh. Sikhalsehla kannih pahnih parih an tuahmi thuṭhennak hi cu a dikmi a si. Ziangahtile kan thil tuahmi ruangih kan tuar tlakmi kan tuar a si." Annih misual pahnih cu tuar tlak sualnak an tuah ruangih tuar, thinglamtah parih khen thlai an si. Pakhat pa sawn cun, "Ka sual a si, ka sualnak ruangah hi ka tuar," ti hi thei loin a lai ih cross parih an thlaimi leilung tlun misual sualnak phur ih rundamtu Jesuh Khrih kha a rak nautat, a nautat. Sualnak nei lomi Pathian Fapa cu lo si le minung Fapa Jesuh Khrih hi a nautat zet. "Nangmah le nangmah tla rundam aw awla, kannih tla in rundam aw he, in run aw he," tiah nautat zetin a ṭong. Sinain khatlam pa cun cuvekin a ṭong hrimhrim lo. Kannih cun tuarnak tluak tlak sual kan tuah ruangah hin kan tuar a si. In thuṭhennak hi a dik tuk tiah hin, hinah hin a ti. Asinain hi pa hi cu sualnak zianghman a tuah lo tiin a mawhthluk. Asinain hi pa hi a timi cu Jesuh Khrih a si. Leilung tlun misual rundamtu Pathian Fapa Jesuh Khrih hi si. Hi pa hi cu a timi kha sualnak zianghman a tuah lo, sual khal a nei lo lawlaw, tiah a ti. Cutikah anih in pakhat pa sawn kha, a hmaisa ih a ṭongtu pa, Jesuh nautattu pa sawn kha, tiin a mawhthluk. Nang le kei cu kan sual, hi hrem, cross parih in khen hi kan mawh kan palh ruangih in hremmi a si, a dik tuk ti a ṭongkam a si. Asinain hi na nautatmi, na hmuhsuammi pa Jesuh Khrih cu sualnak zianghman a nei lo ho khaw, tiah a ti. Cuih si in hinah 42nak ah cule Jesuh hnenah, Jesuh a theifiangtu pa cun Jesuh hnenah, "Maw Jesuh, siangpahrang ih na rat tikah i hngilh hram hlah aw," tiah a ti. Jesuh in cupa ih hnenah cun, "Thu ka lo kam a si, tuihsun ah keimah thawn Paradis ah na um ding," tiah a ti. Hi Jesuh theifiangtu pa a si ih, Jesuh i rundamtu le ka Bawipa titu a si. Sinain pakhat pa cun Jesuh hi i rundamtu le ka Bawipa ti theifiang loin a nautat sawn a si. Unau, hi thinglamtah parih nautat awknak le mawhthluk awknak hi a hrampi cu nangmah ih sual, keimah ih sualnak ruangih hihi a si ti hi na ruah a si ahcun na thin hi a na zet ding, na thin hi a kuai zet ding, lehlam ah na lungawi zet ding. Ziang ruangah Jesuh in rundamnak ruangah hin hi parih, cross parih mawhthluk awknak, nautat awknak hi nangmah ih ruangah a ho khaw. Thu tampi ruat aw. Jesuh Khrih in a lo rundam, cross parah a lo ṭhehsak zo si. Unau, nangteh Jesuh ih hnenah Paradis ah van ah na thleng ve kei maw? Hi rundamnak hi i rundamtu ka Bawipa, kei misual i rundam, aw ka lung a awi, Bawipa, tiin zumnak thawn cohlang ve aw. Pathian thu kan hlawm awkmi a ngaitu nan zate hnenah Pathian a thar in thlaw lo suah hram seh, ka lung a awi.